En las profundidades del mar de los olvidados, donde el sol es solo un recuerdo lejano, vivía una sirena llamada Coralina. Su cola, de un vibrante tono violeta, se mecía con las corrientes silenciosas, y su voz era tan pura que podía hacer llorar a las mismísimas estrellas. Pero su canto ya no llegaba a ningún corazón. Los humanos, en su mundo de ruido y prisa, habían sellado sus oídos con miedo y distracción. Las canciones del mar se habían convertido en un eco perdido, y la magia de Coralina se desvanecía con cada amanecer. Una noche, el cielo se rasgó en una tormenta furiosa. Las olas se levantaban como montañas embravecidas, devorando todo a su paso. En medio del caos, un barco naufragó, y un niño pequeño llamado Mateo fue arrojado a las aguas heladas. Se aferraba con todas sus fuerzas a un violín roto, su único tesoro, mientras el mar lo reclamaba. Justo cuando sus fuerzas lo abandonaban, una figura luminosa emergió de la oscuridad. Era Coralina. Con un movimiento suave y decidido, lo rescató de las garras del océano y lo llevó a su refugio secreto, una cueva de cristal iridiscente escondida bajo el mar. Allí, a salvo del temporal, Mateo abrió los ojos lentamente. Lo primero que vio fue el rostro de la sirena, y de sus ojos no caían lágrimas, sino perlas negras como la noche, que rodaban por sus mejillas y se perdían en el suelo de la cueva. La tristeza en su mirada era más profunda que el propio océano. Si nadie vuelve a escuchar mi canto de verdad, con el corazón abierto, susurró Coralina con una voz que era a la vez melodía y lamento, desapareceré para siempre, me convertiré en espuma y olvido. El corazón de Mateo se encogió al escucharla. A pesar del miedo y la confusión, entendió su dolor. Miró su violín destrozado, luego a la sirena, y una idea brotó en su mente. Con manos aún temblorosas por el frío, se puso a trabajar. Tomó finos hilos de algas encantadas que brillaban con una luz propia y, con una paciencia que no sabía que poseía, comenzó a reparar el instrumento. Cada nudo, cada hilo tensado, era una promesa silenciosa. Su acto de bondad no pasó desapercibido. La cueva, que antes parecía solitaria, empezó a llenarse de presencias mágicas. Los guardianes del mar, atraídos por la esperanza que renacía, acudieron a su llamada. Aparecieron tortugas ancianas, cuyos caparazones llevaban grabadas las historias del tiempo. Pulpos sabios de ojos profundos emergieron de las sombras, con tentáculos que podían escribir con tinta mágica los secretos del océano. Caballitos de mar luminosos danzaban a su alrededor, creando constelaciones bajo el agua. Incluso se materializó el espíritu etéreo de una antigua reina sirena, que, según la leyenda, había muerto de amor y ahora protegía a los suyos desde el más allá. Todos ellos sabían lo que había que hacer. Era un ritual antiguo y peligroso, reservado solo para las situaciones más desesperadas. Subir a la superficie bajo el manto de la luna llena y ofrecer al mundo un último canto. Juntos, guiaron a Coralina y a Mateo a través de las corrientes oscuras, ascendiendo hacia la luz plateada que se filtraba desde arriba. Cuando rompieron la superficie, el mundo parecía contener la respiración. La luna llena colgaba en el cielo como un faro de plata. Coralina tomó aire y entonces cantó. Pero no fue una melodía alegre ni una canción de cuna. Fue el canto de su dolor más profundo, una balada que hablaba de la soledad y el olvido. Su voz narraba historias de niños que ya no recordaban cómo nadar, de mares asfixiados por el plástico que los humanos arrojaban sin pensar, de promesas rotas que se hundían como barcos fantasmas. Cada nota vibraba con una pena tan real, tan palpable, que Mateo, abrazado a su violín recién reparado, comenzó a llorar con ella. Sus lágrimas se mezclaron con el agua salada, en una comunión de tristeza y empatía. El violín de Mateo respondió al canto de la sirena. Las cuerdas de algas mágicas vibraron solas, acompañando la melodía con un lamento propio, amplificando la emoción de cada palabra no dicha. El sonido se extendió sobre las olas, viajando con el viento nocturno. Cuando la última nota se perdió en el horizonte, un silencio sobrecogedor lo envolvió todo. Y entonces ocurrió el milagro. Las perlas negras que aún caían de los ojos de Coralina empezaron a transformarse, una a una. Se volvieron de un blanco puro y brillante.
como gotas de luna solidificadas. Un resplandor increíble emanó de ellas, iluminando el mar entero como si 1000 soles hubieran decidido amanecer bajo el agua. La luz era tan intensa y cálida que llegó hasta la orilla. En la costa, la gente, que hasta ese momento vivía inmersa en sus ruidos y preocupaciones, se detuvo. No sabían por qué, pero de repente, el estruendo de sus vidas se apagó. Dejaron de gritar, de correr, de ignorarse, y en ese silencio repentino, por primera vez en mucho tiempo, empezaron a escuchar. Escucharon el susurro del viento, el murmullo de las olas, el latido de sus propios corazones. Coralina no desapareció. Al contrario, una energía nueva recorrió su ser. Su cola violeta explotó en un arco iris de colores vibrantes, cada escama brillando con una luz propia. Se acercó a Mateo, que la miraba con asombro, y con una ternura infinita, tomó una de las perlas blancas y tocó su frente. «Guarda esto», le dijo su voz, ahora clara y llena de esperanza. Es un recuerdo de este momento, cuando el mundo vuelva a olvidar cómo escuchar, cuando el ruido amenace con apagar la magia de nuevo, rómpela, y yo volveré a cantar. Mateo despertó en la playa con los primeros rayos del amanecer. Estaba seco, a salvo, y en la palma de su mano sentía el peso suave y liso de una perla blanca perfecta. A su lado, el violín descansaba sobre la arena, completamente restaurado. El sonido del mar ya no era un murmullo indiferente, parecía susurrarle palabras de agradecimiento. Y dicen que, desde ese día, cuando alguien camina por la orilla y encuentra una perla inusualmente perfecta y brillante entre la arena, no es una simple casualidad, es una señal. Es una nota perdida del canto de Coralina, que sigue viva en las profundidades, esperando, recordándonos que la magia solo necesita una cosa para existir, aunque alguien, en algún lugar, esté dispuesto a creer y, sobre todo, a escuchar. Gracias por acompañarnos en esta historia. Si te ha gustado, no olvides darle a like y suscribirte para no perderte ninguna de nuestras leyendas del mar. ¡Hasta la próxima!